Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nurani Cendrawasari dengan NPM 23351080 dari kelompok 5. Di sini saya akan membahas klarifikasi risiko osteoporosis menggunakan mesin learning. Studi komparatif logistic regression atau baru itu decision tree dan random forest. Di sini ada 8 aturan atau 8 alur. Yang pertama itu ada import, yang kedua itu ada pengumpulan data atau data loading. Nah, di sini itu ada 5 kolom. Nah, selanjutnya itu ada info. Nah, di info itu tuh ada 11 kolom. Yang itu ada ID, baru itu gender, family history, body weight, dan seterusnya. Nah, selanjutnya itu ada print jumlah. Nah, di sini itu ada print jumlah masing-masing value per kolom. Seterusnya itu ada distribusi kelas target. Nah, distribusi kelas target ini ada dua. Selanjutnya itu ada explore data analysis atau IDA. Nah, ini tuh adalah tampilan dari hasil atau visualnya. Ini juga visualnya, ini distribusi usia terhadap statusnya. Nah, kalau di sini itu distribusi kelas targetnya. Nah, selanjutnya itu di sini itu ada distribusi setiap fitur kategori terhadap target, yaitu ada 1, 2, 3, 4, di mana ada gender, family history, body weight, blood calcium, dan seterusnya. Nah, yang ketiga itu ada data cleaning. Data cleaning itu seperti double data, kayak pengulangan. Nah, di sini itu ada visualnya. Lalu yang keempat itu ada data splitting. Nah, data splitting itu di sini tuh ada training specs, baru tuh test heads, baru tuh distribusi target training, dan distribusi target test. Nah, yang kelima itu ada pemodelan atau training 3 algoritma. Di sini kami menggunakan 3 algoritma yang seperti yang sudah saya jelaskan di atas tadi. Nah, pada tahapan ini digunakan 3 model klasifikasi yang akan dibandingkan performanya, yaitu logistic regression, decision tree, dan random forest. Nah, yang keenam itu ada evaluasi model. Di sini itu ada random forest. Di sini itu ada evaluasi random forest. Akurasinya itu ada di 7, di sini. Nah, selanjutnya itu ada tabel perbandingan hasil evaluasi. Di sini itu ada random forest. Akurasi merupakan metrik evaluasi yang digunakan untuk mengukur tingkat ketetapan model melakukan klasifikasi. Nah, di sini itu ada quotient matrix 3 model, lalu ada kurva row, baru itu ada visual perbandingan metrik. Nah, di visual perbandingan metrik ini, di sini ada evaluasi. Nah, skor tertingginya itu adalah di random forest. Nah, selanjutnya itu adalah fitur import sys atau decision tree dan random forest. Selanjutnya ada visual struktur decision tree. Ini visualnya. Lalu yang terakhir itu ada analisis komparatif. Berdasarkan tabel hasil evaluasi, decision tree unggul pada single train atau test split, akurasi tertinggi. Berarti yang kedua itu logistic regression, memiliki AUC atau ROC tertinggi, menunjukkan kemampuan memisahkan probabilitas kelas yang baik. Dan yang terakhir itu adalah random forest, paling stabil. Fitur family history, age, dan
Analisis komparatifnya itu ada berdasarkan hasil penelitian dan evaluasi menggunakan 3 algoritma machine learning, yaitu logistic regression, decision tree, dan random forest, dan diperbolehkan karakteristik performa yang berbeda pada masing-masing model, dan decision tree memperoleh nilai akurasi tertinggi. Nah, di sini ada kesimpulannya. Kesimpulannya yaitu ketiga algoritma logis yang seperti yang sudah dijelaskan berhasil diimplementasikan dan dievaluasi pada dataset random forest direkomendasikan sebagai model dengan generalisasi terbaik berdasarkan hasil cross validation. Meskipun decision tree memberikan interpretabilitas paling langsung melalui struktur pohon keputusan, hasil ini perlu dimaknai secara profesional. Hasil perbandingan disimpan ke hasil perbandingan menurut CSP. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan, kurang dan lebihnya saya mohon maaf. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.